laki. Lord, thank you so much. Lord, thank you so much. Laki ng king. Nitro jig, silver stripe. Thank you Lord. Mukhang king na naman. Guys, tag-iisa na kami ni Master Sam. Baka ito pa. Lakas oh. Malaki pa pre. Malaki. Yan. Marami sa ilalim. Nabul niya talaga eh. Dalawa. Guys, huli tayo. Hindi ko alam kung king siya or ano. Pero alam ko king to eh. Babaw na eh. Ayun yung maganda, ano, hinahabol niya. Guys, yan oh. Malakas pa oh. Malaki. Kaya ito po yan. Guys, ano kaya ito? Nakakaduli. Hindi. Bigay percent din mo. Puputol ko eh. Guri mo natin sa king guri. Yata ito pre. Oo. Puti. Dito. Tayo. Dapat pre. Ay, laki pre. Diamond. Diamond. Ha? King. King ulit. King. Shit, king. King. Laki.
Thank you, Lord. Market ka. Bigat. Yeah. Sandali. Ang laki. Laki. Ay, nakita sa fish carrier mo. Uy, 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 pre. Uy, uy. Oh, huwag kang lumikap, pre. Tangin ang bigat, pre. Ay, pagod nga. Lord, Lord, thank you so much. Lord, thank you so much. Laki ng king. Yee! Nitro jig, silver stripe. Woo! Isa lang yung umapit, guys. Oh, pre. Pre. Op.